odavde izlaza nema, osim ako ne vidiš da si problem, lignjo samo ti. Daj da nam ne bude kraj, neću dozvoliti da je to gotovo. Na. Ako strefi me kap, strefit će me kap. Zar keba krava da uleti u bankrot, pa nećeš valjda da budeš toliki idiot. Kako nisam odmah video da je plan u stvari škart, Sunđer Bob me izluđuje, doživeću infarkt i od toga ima još lošije. Samiške, starački domovi, rođendančići za decu, karijera mi se svela na to da kujem konja po mesecu. Tu je kraj, tu nema svrhe, to je kraj. Keba krava nek doživi bankrot jer sam puko, slava gubi sjaj. Čuješ li, kebi trebamo ja i ti, njegov je uspeh u stvari uspeh naš. Zar hoćeš baš sve da proćerdaš? Ja sam obećao da neću plakati, Do kuće bih morao skakati 400 milja od doma svog voljenog, a kurje oči mi ubiše nogu i kolitis me muči, zdržati ne mogu. Zato neka bude kraj, od sada bit ću sasvim sam i zasvirat ću jer jedino to znam. i za svirku sve od sebe ću da dam. Udahni sad, iz duše daj sve, neka ovaj instrument svira ko pre.